Dimans le 9 zanvie 2022, mersi ou pe swiv nou linformasion an kreol. Anou get somer sa edision la. Meteo pe dir ki lapli pou kontigne dime, bann kondision atmosferik zot res imid ek instab. Nou pou osi koz lor bann lefe lapli lor bann legim. Dime, pa zis trwaziem trimes ki pe repran, me sekter prive osi. Plizier Morisien finn profit dernie dimans an fami, ouswa zot finn aste bann zafer ki ti manke. MTPA dir ki pou kapav atenn lobzektif 650 000 touris sa lane la, enn lobzektif prekonize dan dernie bidze. Anviron 175 000 touris finn vinn Moris depi le 1 oktob ziska le 31 desam 2021. Ek andeor nou bann frontier, set dimoun finn mor ek omwin 30 finn blese apre ki enn dal an ros finn tom lor bann bato dan Brezil. Madam, mamzel, misie, bonswar. Finn mintenir lavi gro lapli dan Moris. Meteo pe dir ki pou ena lapli dime osi. Prezans enn depresion dan lenor Madagaskar pou okazionn bann kondision atmosferik imid ek instab. Sa letan la pou kontigne ziska merkredi. Thierry Ramasawmy finn koze ek Yashvir Ramlakan, meteorolog. Kom sitiasion, nou ena enn avertisman de for pli ki an viger a Moris mem la. Bann kondision atmosferik, li touzour tre imid e instab dan nou rezion, e samem pe favoriz bann formasion aktif. E si nou pou get otour Moris, nou pou trouve ki pou ena enn feb sirkilasion otour enn depresion sitie o nord-es de Madagaskar. E bann model previzion nimerik pe montre sa depresion la pe deplase lantman ver lesid. E sa koumans inflians nou letan e demin. E sa prezans de set depresion, li pou mintenir bann kondision atmosferik tre imid dan nou rezion. Kom previzion pou zordi, nou atann ki letan pou niaze avek lapli, e bann lapli la pou kapav for par moman, e avek loraz, sirtou o sid, sid-lwes e lor plato santral. E sa bann lapli la kapav okazionn bann akimilasion delo dan bann landrwa a risk osi, e pou ena osi bann pos de brouyar. E pandan prosin zour, e sa zonn de bas presion ki mo ti pe dir ou la, li pou, sa koumans pou inflians nou letan, e pou bann kondision la pou touzour imid e instab, e nou pe atann ki ziska merkredi, pou ena bann avers separs ziska merkredi, pou mintenir o sid, sid-lwes e lor plato santral. Konsernan avertisman a Rodrig, nou pe atann ki avertisman la fini retire a 19 er seswar, e laba osi, kondision atmosferik li touzour instab. E kom previzion, nou pe atann pou lanwit, pou ena lapli, e sa bann lapli la pou kapav modere a lokalman for, akonpagne bann loraz izole. E demin osi, letan pou res niaze, demin a Rodrig, avek bann lapli. Bann ponpie, zot res mobilize lor terin avek sa move letan la. Mauritius Fire and Rescue Service finn intervenir 18 fwa depi yer tanto ziska azordi gramatin dan plizier landrwa. Avek avi gro lapli ki finn mintenir, zot touzour lor terin, piblik bizin fer bien atansion. Bann lezot detay avek David Kratchkoumar ek Nazia Kolachand. Bann akimilasion delo finn note dan plizier landrwa akoz move tan. Lavi de for pli li pe mintenir dan Moris, bann ponpie pe res mobilize. Mem avek lameliorasion letan atraver lil, ponpie finn solisite pou efektie 18 intervansion diran dernie 24 er. Bann operasion konsern wit ka akimilasion delo dan lakour e lor larout, ensi ki enn sousol. Kat intervansion pou port asistans a bann personn malad. Enn operasion de sovtaz lor Montagne Le Morne pou port sekour a enn madam sidafrikenn de 30 an ki finn blese pandan enn randone. Nou finn osi deplway nou bann trailer flood pump a o debi dan tou bann kazern atraver lil. National Emergency Operation Command pe swiv lasitiasion de pre ek zot demann piblik res bien vizilan. Le NEOC, li pe dimann bann otomobilis det tre vizilan, parski nou trouve kan pe gagn bann lapli, ena bann brouyar, ena osi bann akimilasion delo lor sime. Nou trouve kan ena gro lapli, dimoun kontan al pre kot bann larivier, bann kourdo, tousala, bann plas kot bann kaskad. Nou rapel zot ki li bien danzere ek nou dir pandan bann loraz, pa kasiet anba bann pie, bann striktir elve, ek sirtou asire ki zot bann aparey elektrik li dekonekte. Nou dimann piblik gard enn trous de sekour kot ou ena ou bann dokiman inportan, si zame ou pe bizin evakie pou al dan enn sant. Bann dispozision finn pran pou vinn an ed a bann fami afekte par inondasion, li rekomande telefonn lor bann hotlines Mauritius Fire and Rescue Service an ka dirzans. Kan nou koz lapli, nou pa kapav pa koz legim. Dilo lapli, li bien bon pou bann legim kouma kalbas ek ziromon. Selman bann planter pe per, tansion pa gagn bann legim fin akoz tro boukou dilo dan karo. Mo propoz ou enn reportaz Farah Konay avek bann zimaz Kevin Biari. Bann gro lapli ki finn aroz nou pei se dernie zour finn ena enn linpak pozitif lor bann plantasion legim. Zot finn benefik pou ziromon ek kalbas, antrot. Zordi dan bazar Sin-Pier, lor bann letal, ti ena enn gran variete legim. E pou sertin legim, pri finn mem bese. Inpe ser, me an zeneral, li abordab. Enn tipe ser, me nou pe bizin aste enn tipe. Nou pa pe aste kouma nou abitie aste. Pri, li inpe stab, li pa tro ser, depan bann legim. Vi ki nou ti ena lasesres la, be nou pa ti ena, nou legim pa ti tro bon, nou ti pe inpe inkiete. Me la, vi ki nou gagn sa lapli la de trwa zour, me li bon. Me gro lapli kapav fer bann legim fin kouma kotomili vinn rar. Si lapli la persiste, ena bann legim fin ki pou andomaze. Lerla bann pri la osi pou sanze enn tipe, sirtou pou legim fin. Kom kotomili, lake zwayon, persi, bann legim kom karot, lesou, betrav, sa depan bann karo, si delo akimile, lerla li pou afekte. Rekolt legim an sa sezon lete, li bien bon pou lemoman, e si sa kontigne, sa pou kapav amenn a enn bes de pri. Nou koz aster la bann touris ki finn vinn dan pei depi reouvertir nou bann frontier lane dernier. Depi le 1er oktob ziska le 31 desam 2021, anviron 175 000 touris finn vinn Moris. Bann lotorite pe fer tou pou ki, malgre bann restriksion lor bann vwayaz, nou pei li kontign atir pli boukou touris. Mauritius Tourism Promotion Authority dir ki fasil kapav gagn 650 000 touris sa lane la. Shabni Zouzior Waidali, Jemila Mourad Pierre-Bux ek Jalila Senali. Depi le 1er oktob 2021, swa reouvertir nou bann frontier, ziska le 31 desam dernie, Moris finn akeyir anviron 175 000 touris, selon bann sif Mauritius Tourism Promotion Authority, MTPA. Si sekter la finn afekte par pandemi COVID-19 lakoz bann restriksion vwayaz, antrot, linstans afirme ki oktob ek novam ti bann mwa akot nou finn sirpas nou bann atant. Bann lotorite dir ki zot konfian pou 2022. Le mwa d'oktob e de novam ti de bon mwa kot nou depas nou bann atant. Avek le debi de lane, nou demer tre konfian, sirtou depi la reouvertir de Lafrik di Sid, e nou espere donk sertin marse pou ouver o kouran de mwa, donk biensir Lind, La Réunion, ena bann aksion ki nou pe antreprann. Par exanp, sir sertin marse, nou met boukou plis laksan avek bann tour operater, avek laerien. Sitiasion extrememan dinamik. Donk, depann boukou sir nou bann marse. Me nou demer konfian ki nou lobzektif de 650 000 touris ziska lane finansier realize. MTPA pe travay an kolaborasion avek sekter prive pou onor tou bann obzektif sa lane la, finn met anplas enn stratezi dizital pou stimil demann pou destinasion Moris. Anfin, kanpagn Mauritius Now pe kontigne. Linformasion revini apre enn poz pib. Minister Lasante ek Bienet pe inform personel swagnan ek bann pasian a o risk ki pou fer booster doz vaksin Pfizer-BioNTech le 10, 11, 15 ek le 17 zanvie depi 9 er gramatin ziska midi dan tou le sink lopital rezional dan pei. Se bann dimoun ki'nn fer de doz vaksin Covaxin ou Covishield AstraZeneca ou Sinopharm ouswa Sputnik, ouswa enn doz vaksin Johnson and Johnson ki konserne. Bann pasian a o risk bizin amenn enn lordonans dokter ek bann dimoun ki travay dan sekter lasante, zot pou bizin amenn enn prev anrezistreman. Bizin kone ki ninport ki dimoun ki anvi fer vaksin, zot bizin amenn zot kart idantite nasional ek osi zot kart vaksin ansam ek zot. Kouma ou kone, Rodrig pe reouver so bann frontier le 12 zanvie ek dan kad sa reouvertir la, bann kanpagn vaksinasion ape kontigne pou bann frontliners. Zot finn fer zot vaksin azordi dan trwa sant vaksinasion dan lil, swa dan Crève-Cœur, Mont Lubin ek La Ferme. Marcelino Etienne. Bann manm lafors polisier, bann personel laeropor ek lopital, antrot, ti prezan pou resevwar zot doz de rapel. Sa zour spesial vaksinasion la, li enn obenn pou sa bann travayer an premie lign. Alor, nou, etan done ki nou bann frontliner, alor nou ena enn gran risk ki nou kapav gagn sa viris la. Alor, nou pe protez nou osi. E kan nou pe protez nou, nou pe protez nou fami, plis lapopilasion an zeneral. Sa trwaziem doz vaksin la ena pou bi prolonz liminite natirel de bann dimoun ki deza vaksine. Li inportan vini parski nou trouve ki sa ogmantasion bann antikor dan lekor enn personn apre sa booster dose la, li boukou, hein, li apepre plis ki 12 fwa sa kantite ki ti prokire o debi la. Donk, nou insit bann dimoun, nou dir zot ki insiste osi ki zot bizin vinn fer zot booster dose, parski se enn meyer proteksion. E nou pe trouve ki osi, sa bann booster dose la, nou pe protez boukou personn kont bann varyan osi. Louvertir bann frontier ki inn prevwar le 12 zanvie avek de vol par semenn, popilasion li apele a et pli atantif a bann zes baryer e bann konsign saniter. Dan domenn ledikasion, dime, plizier zelev pou koumans trwaziem trimes online ek osi lor bann senn MBC. Kanta bann klas an prezansiel, zot pou repran an fevriye. Bann zelev finn profite azordi pou met azour zot bann zouti teknolozik pou bien koumans sa rantre la. Sarah Ono, zisteman, finn al zwenn bann zelev ek osi bann paran lavey sa rantre skoler la. Enn dimans pa kouma lezot pou Darshita ki pou partisip sa lane la a bann lexamen National Certificate of Education. Mo fini instal tou mo bann aplikasion lor mo laptop, kouma Zoom, Google Team. Epi mo fini koumans mo bann revizion, kouma mo lexamen pe aprose. E mo fini kopi tou mo bann notes, tou mo bann devwar, tou mo fini konplete. Pou so papa, Gautam, sa tranzision ver laprantisaz an lign la, li enn nesesite parski li permet bann zelev kontigne zot klas an sa peryod de pandemi la. Mintnan, sa pe vinn enn kiltir, le online teaching, e nou pou bizin fer avek. Mem pandemi, pa pandemi, mo panse ki ena bann oportinite ki finn ouver a bann zenn pou zot kapav fer zot ledikasion an lign. Tahir pe antam so bann dernie mwa avan ki li al dan Grade 11. Li'nn pas bann vakans aprann vinn otonom ek par li tousel, li'nn dekouver bann nouvo sapit. Lematin, par exanp, pa bizin prese koumsi pou leve, pou prepar ou. E tou bann zafer li la, ou pa kapav dir ou'nn bliye kelke soz. Pandan vakans la, mo'nn koumans mo bann revizion e mem bann sapit ki mo pa tro kone, mo'nn resi aprann li. Gwendoline pou al swiv bann klas de Grade 1 a latelevizion. Pou so bann paran, bizin pa zis limit a bann klas a latelevizion, me osi kapav avanse dan program skoler. Quel sujet on a fait ? Quel devoir on a eu ? Je fais ABCD avec circle, square, triangle. Me li leve lematin normalman, mo mama la ki get li parski nou fini al travay. Me la, latele koumans zwe, zot koumans fer zot kour online. Bann ansegnan avoy zot bann devwar, ena enn group. Lerla nou, nou poste sa, li verifie, leparan osi fer enn swivi. Bann klas pe repran demin lindi ek pou anlign ek lor televizion. Bann kour pou bann Grades 9, 9 plus, 11 e 13 pou an prezansiel apartir merkredi 2 fevriye. Karem 10 zour pou fet Thaipusam Kavadi finn koumanse azordi. Bann lapriyer finn koumanse par seremoni Kodietram dan plizier kovil gramatin. Pou bann lezot, zot pou kontign sa aswar. Kouma ou kone, pou selebre Kavadi le 18 zanvie, finn pran bann dispozision spesial pou asir sekirite bann devo. Ajagen Rangen, Thierry Ramasawmy. Thaipusam Kavadi, li selebre par bann devo Bondie Muruga pandan mwa Thai, zeneralman ant mi zanvie ek mi fevriye, pandan plenn linn ki koinsid avek zetwal ki apel Pousam. Zordi pe mark debi karem pou Thaipusam Kavadi avek seremoni ki apel Kodi Etram, kouma isi dan Arulmigu Subramania Swami Thirukovil dan Triolet. Bann lapriyer deroule dan tou bann kovil, an partikilie dan Sokalingam Meenakshi Amman Kovil, dan larout Nicolet Port-Louis. rezon sitiasion saniter, bann dispozision spesial finn pran pou sekirite bann fidel. Kom zot tou kone, karem Thaipusam Kavadi, so karem pe koumanse azordi. Me malgre pandemi Covid, nou pa pou kapav vinn Kovil. Me nou pou kontign fer nou lapriyer, nou pou kontign fer nou mantra, nou meditasion lakaz, kouma pou, kouma dir, nou kominike avek Bondie, akoz Bondie li omniprezan. Pandan 10 zour karem, bann fidel pou priye, pou dimann lagras Bondie Muruga, enn moman ferver ki zot pe prepar zot aktivman pou akeyir. Mem si nou lakaz akoz sa pandemi la, nou pou priye pou tou dimoun, nou vwazin, nou fami, nou pros, pou let imin antie, pou sa pandemi la ale e pou tou lemonn gagn armoni. Bondie Muruga, li reprezante asize lor enn pan ek li pe amenn enn vel. Omwin set dimoun finn mor ek 32 finn blese apre ki enn bel dal ros finn kase depi enn falez ek li finn kraze lor bann bato pre kot enn lak dan Brezil. Trwa dimoun finn disparet, bann plonzer ek osi bann elikopter pe ankor rod bann dimoun dan dilo. Enn video ki pe sirkile anlign pe montre kouma ros la pe kase alor ki bann dimoun pe avertir bann lezot. Anou get aster la bann nouvel letan avan nou close sa biltin la, sitiasion zeneral. Enn avertisman gro lapli an viger dan Moris, bann kondision atmosferik zot res imid ek instab lor nou rezion. Sa pe favoriz formasion bann niaz aktif. Bann previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz azordi aswar ek dime, pou osi ena lapli, kapav osi ena akimilasion dilo. Lamer pou move andeor brizan avek bann laoul sidwes ki kapav al ziska 1 met 50. Mare ot, 18 er 11 ek dime 7 er 5. Mare bas, dime 1 er 1 ek 14 er 49. Soley pou leve dime gramatin 5 er 39 ek li pou al dormi 7 er mwin 5 tanto. Nou'nn ariv lafin sa biltin la. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip teknik. Bonn semenn lor MBC, madam, misie, port ou bien ek kontign fer atansion avek sa move letan la.